Día más para poder escuchar la palabra. En este tiempo muy importante, el poder alimentarnos, el poder recibir esa palabra para afrontar cada día la situación, la dificultad, la enfermedad o la deuda a la cual estamos pasando. Muy importante es recibir ese alimento espiritual para poder crecer constantemente, solamente mediante la palabra de nuestro Dios. Vamos a comenzar alabando del himnario bautista, el himno número 444. Himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Hemos sido comprados con la sangre de Jesucristo, la cual Él ofreció en la cruz por nuestros pecados. Hemos sido comprados con esa sangre preciosa, redimidos, y podemos ir donde el Padre presentando esa sangre en nuestros corazones y mostrando que somos justos, santos y perfectos solamente por Jesucristo, porque Él murió por nuestros pecados. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 284. Himno 284, la historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar, un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en el favor. Dios ha dado a su Hijo unigénito para que Él pueda morir por nuestros pecados, porque nosotros no podemos alcanzar la salvación por nuestras fuerzas. Es muy difícil, es imposible que nosotros logremos. Por eso Él mandó a su Hijo, el cual ha muerto y se entregó por nosotros, por nuestros pecados, para así que nosotros podamos recibir la salvación. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Dios nos ha permitido este evangelio tan precioso, el cual es llevarlo a todo el mundo, hacia las naciones, el evangelio de la salvación, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, de que por medio de Él hemos recibido la salvación. Así también podemos compartir este evangelio al lugar donde vayamos, ya sea en el minibús, en cualquier lugar, en el viaje. También, ¿no?, mediante las redes sociales, ese tiempo se abre para poder compartir igual. Muy importante que todo el mundo pueda recibir este evangelio tan precioso acerca de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y que por Él hemos recibido la salvación. Compartamos siempre este mensaje. Llevemos a donde Dios nos permita. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, Junto a la Cruz. Junto a la cruz murió el Salvador, por mis pecados clamaba al Señor. ¡Qué maravilla, Jesús me salvó! A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. ¡Qué maravilla, Jesús me salvó! A su nombre gloria. Junto a la cruz recibí el perdón, limpio en su sangre está mi corazón, mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. ¡Qué maravilla, Jesús me salvó! A su nombre gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. ¡Qué maravilla, Jesús me salvó! A su nombre gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor, allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. ¡Qué maravilla, Jesús me salvó! A su nombre gloria. Buenos días, hermanos. Nosotros hemos viajado a una ciudad blanca. ¿Conocen dónde es? Sucre, ¿no? Sí. Donde se va a realizar el campamento mundial. Y ahí están preparando, ¿no? Los hermanos de allá están preparando muy bien. Ayer vaciamos una parte, ¿no?, de la cocina donde se va a cocinar para poder aceptar a los voluntarios y así. Por eso yo creo que los hermanos también, con todo su corazón, están trabajando allá, ¿no? También yo creo que nosotros podemos participar cada tanto. Sí, en esta mañana, como el servicio dominical tenemos, vamos a invitar al hermano Fortunato, quien va a orar para el servicio de hoy. Oremos, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana. Un día más, Señor, nos das para alabar, glorificar tu nombre. Y agradecerte, Padre, porque usted nos dio la vida, Señor, cuando estábamos perdidos, sin esperanza, pero usted nos llegó en nuestro corazón. Por eso estamos agradecidos, Padre. También, Señor, te pido por los hermanos que aún no llegan. Señor, usted mismo puede traerlo para escuchar su palabra. Realmente, Señor, sin la iglesia, sin siervo, nosotros no podemos caminar. Usted nos dejó la iglesia, a su siervo. A través de él podemos oír tu palabra. Hoy día también, Señor, denos ese corazón. Cada uno puede abrir su corazón para escuchar su palabra. También, Señor, te pido por la actividad de la iglesia de La Paz, diferentes ciudades. Esta misma hora, Señor, usted mismo puede dirigir en ese lugar. Gracias, Señor. Todo esto, Señor, te lo pido, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Ahora es tiempo de testimonio, ¿no? Entonces los hermanos que desean testificar pueden salir adelante. Sí, hermano, muchas gracias. Vamos a escuchar testimonio del hermano Peter. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Bueno, yo, todos ya me están conociendo, ¿no? Soy el hermano Peter, guía de la zona 14 y guía de los casados, por la gracia de Dios, ¿no? No es por lo que yo pido o lo que quiero. Dios me lo está poniendo esa gracia, ¿no? Es un regalo que recibo como creyente, ¿no? Como alabador de Cristo, ¿no? Por haber recibido esa gracia, la salvación misma, ¿no? Del espiritual. Como ustedes saben, teníamos este fin de semana una actividad en Sucre. Todos los casados que hemos puesto nuestro corazón, ¿no? Nuestro, más que todo, nuestra voluntad a los ojos de Dios. Bueno, a un principio teníamos una alegría, una gran satisfacción, ¿no? Confiando en el hombre queríamos avanzar. Quería compartir un versículo de Jeremías, hermanos. Aquí dice, así ha dicho, dice, ¿pueden acompañarme? Jeremías 17:5 dice, así ha dicho Jehová, maldito el varón que confía en el hombre y pone carne por su brazo y su corazón se aparta de Jehová. Esa palabra entró, ¿no?, en este tiempo, en mi corazón, y me dijo, ¿por qué ha tenido que pasar? Porque había un hermano, le conocen al hermano Leonardo, ¿no? Leonardo Torres. Él y su empresa estaban llevando movilidades a Sucre y los casados queríamos aprovechar esas movilidades que estaban yendo vacío. En la misma iglesia, ¿no? Nosotros estábamos muy alegrados, ¿no? Llevar las cosas de la iglesia, los hermanos también pudiendo ahorrar su pasaje de ida. Entonces estábamos así pensando, confiando en el hombre, ¿no? En el hermano, en la empresa. Pero, ¿qué ocurrió? Hubo bloqueos, ¿no? Entonces, esas movilidades estaban destinadas para hacer una campaña de capacitación en Sucre, ¿no? Para las elecciones judiciales. Estaban contratados y esa función tenían que ir a cumplir. Pero con esos bloqueos se ha suspendido esa actividad. Entonces estábamos perdidos, ¿no? Entonces, por confiar en el hombre, estábamos, pero hay otra palabra también en Jeremías 17:7, dice, bendito el varón que confía en Jehová y cuya confianza es Jehová. Esa palabra vino también en mi corazón, ¿no? ¿Por qué? Nuestro siervo, el pastor Andrés, dijo, yo consultando siempre con él, ¿no? Él le dice, no, yo sé que no hay movilidad, pero ustedes avancen, ¿no? Hemos tenido que avanzar, ¿no? Confiando en él, hemos avanzado, confiando más que todo en Dios, ¿no? En nuestro Padre Dios, nuestro Creador. Todas las cosas que teníamos que hacer lo hemos hecho, ¿no? No nos hemos dejado llevar por la carne, sino por el Espíritu. Dios trabajó en ese tiempo, hicimos todo lo que teníamos que hacer, llegamos allá y encontramos una gran bendición. ¿Cuál es la bendición? Lo que acaba de comentar el hermano Alberto, ¿no? Hemos tenido que trabajar, hemos tenido que vaciar, ya no fuimos a lo que teníamos que ir, queríamos ir a ver, a conocer, porque esa era la esencia, ¿no?, de lo que teníamos que ir a hacer a Sucre, a conocer el lugar del evento. ¿Para qué? Para que cuando estemos en el evento podamos ser guía de las personas que van a visitar a ese evento, ¿no? Hermanos peruanos, argentinos, ellos no conocen. Y estemos perdidos como ellos, entonces iremos, a manera de apoyar a la iglesia de Sucre, iremos. Y fuimos a apoyar, ¿no? Cumplimos con lo que hemos dicho y Dios trabajó en nuestros corazones. Ayer estuvimos vaciando toda la mañana, el hermano Alberto, los pastores que están allá, pastor Antonio, pastor Israel, pastor David, todos se han puesto a trabajar, ¿no?, a vaciar. En un solo corazón avanzamos, bajo la mirada de la misionera, ¿no?, Luz, ella también está allá, ella guiando a las evangelistas, a las pastores, cocinando, ¿no?, preparando el alimento para que nosotros podamos. Entonces, esa bendición nosotros los casados hemos encontrado ayer, por la gracia de Dios. Yo creo que Dios está trabajando, como decía el hermano, en el corazón de todos los hermanos, y así, con ese corazón tenemos que avanzar para el campamento, hermanos. Yo quiero agradecer a Dios que esa experiencia ya obtenido, para mí ha sido una gran satisfacción en mi corazón y más que todo agradecer a Dios, ¿no?, que Él esté trabajando en mi vida y en la vida de los hermanos casados, ¿no? Entonces, esta mañana sí quería agradecer a Dios, ¿no?, porque es Él el que está trabajando en mi vida, ¿no? Yo en este poco tiempo, son apenas 5 años que estoy en la iglesia, estoy recibiendo mucha gracia, ¿no? En mi familia, en mi zona, y hasta en la misma iglesia, ¿no? Yo creo que soy tan bendito como todos ustedes, hermanos, ¿ya? Eso quería compartir esta mañana, hermanos. Amén. Sí, muchas gracias, hermano. Y así hemos viajado ayer, ¿no? Yo creo que Dios ha preparado muy bien, aunque esta vez hemos ido a apoyar, pero en otra oportunidad, creo que casados y casadas tenemos que ir este año a preparar, ¿no? Y yo creo que Dios así quiere utilizarnos a nosotros para que podamos estar. Por último, algún hermano está bien. Sí, vamos a invitar Canto de Esperanza. Y ellos van a cantar número 1, Mi Refugio. 2, Salvaste mi alma. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso. Buenos días, hermanos. Tengan todos ustedes muy buenos días. Para el grupo Canto de Esperanza es realmente una gracia muy, muy grande poder alabar el santo nombre de nuestro Dios. Hoy nos ven completos. Si alguna vez no podemos estar completos, pero Dios nos permite hoy. Algunos hermanos llegaron desde muy lejos, viajaron para poder llegar. Dios permite poder llegar y alabar el santo nombre de nuestro Dios. Sí. Amén. A ver cuánto estamos felices en esta mañana. Arriba las manos. Amén. A ver, un fuerte aplauso. Por favor, nos animaremos. Estamos en la presencia de nuestro Dios. Señor. Entonces vamos a cantar esta siguiente alabanza. ¿Cuántos hemos recibido de la gracia de Dios hoy? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¿Y los demás nada? Amén. A ver, ¿cuántos recibimos la gracia de Dios? Amén. Los que no levantaron la mano al hablar del Evangelio. Sí. Esta alabanza que dice, salvaste mi alma. Verdaderamente Dios quitó la maldición del pecado de nuestras vidas. Y hoy también así queremos agradecer a Dios, diciéndole, Señor, tú salvaste mi alma. Amén. Alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir, en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste nueva vida y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste nueva vida y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús. Cada día que pasaba perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste nueva vida y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste nueva vida y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús. Van a cantar a pedido de ustedes, ¿no? Gracias, hermano. Agradecemos a Dios también diciéndole, yo te doy gracias, Señor, en este día también, porque me permites poder llegar a la iglesia, me permites poder recibir de tu gracia a través de los siervos, de su palabra, y porque también Dios me permite un nuevo día y también me permite la gracia de poder estar aquí también. Yo te doy gracias. Mi Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado presentación de Canto de Esperanza. Y también ahora, ¿no? Aquí hay sillas que están vacío. Lo de adelante, no de atrás pueden llenar, ¿no? Así sería mucho mejor. Yo creo que Dios cada momento está trabajando para que nosotros también podamos recibir la palabra de Dios. Entonces, vamos a continuación, vamos a invitar Coro Nueva Alegría. Ellos también van a cantar dos himnos, ¿no? Porque juntos, todos juntos, mejor podemos cantar. Porque ellos van a cantar número 307, Más cerca, oh Dios, de ti. También número 2, 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Son dos himnos que nosotros cada vez que en alabanza, ¿no?, está cantando, entonces ahora justo, ¿no?, con Coro Nueva Alegría, junto todo puede ser mucho mejor. Así nuestro corazón se va preparando para la llegada del pastor Oxopar, quien va a llegar 2025. Podemos decir que el pastor Oxopar nos ama mucho. Por eso también él envió al pastor Andrés Lim, quien es el pastor de la iglesia Misión Buenas Nuevas de Bolivia, así. También hay diferentes, ¿no?, pastores y evangelistas y también seminaristas que están recibiendo entrenamiento para ser los futuros siervos de Dios. Y también nosotros que nos hemos recibido la salvación, también podemos anunciar el Evangelio acompañando junto y preparando todos los eventos con todo nuestro corazón. Entonces vamos a recibir con un fuerte aplauso Coro Nueva Alegría. Sí. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado diferentes presentaciones y también agradecido con Dios y también dentro de un rato vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra. Y también yo creo que 2025 es una gran bendición para cada uno de nosotros. Vamos a recibir, ¿no?, al pastor Oxopar, quien va a llegar hasta Bolivia. Sobre todo, Sucre será un, podemos decir, una ciudad tan más bendito, porque pastor va a llegar, ¿no? Entonces, también aquí hay más asientos vacíos, los de atrás pueden llenar, también aquel lado ahí está vacío, ¿no? Por eso pueden pasar adelante. Y ahora vamos a ver el video promocional de la Universidad de Corea. Sí, muchas gracias. Así hemos recibido diferentes presentaciones para que también nuestro corazón esté muy bien, ¿no? Para poder escuchar la palabra de Dios. Entonces vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra de Dios. Sí. Ah, sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Estamos muy agradecidos, ¿no? Esta mañana escuchamos, ¿no? A través de dos grupos, un grupo Canto de Esperanza. ¿Canta bien, hermanos? ¿Usted también desea ser grupo de Canto de Esperanza? Y pronto va a convocar, ¿m? Convocando. Si tiene deseo, ¿no? Tiene corazón, puede integrar. Luego otro grupo, Nueva Alegría, ¿sí? Nueva Alegría, Nueva Alegría, ¿verdad? ¿No? ¿Qué le parece ese grupo, Nueva Alegría? Dando nueva alegría, ¿verdad? ¿No? Cada día, escuchando. También está convocando a través de los grupos que tenemos en la iglesia, que la gente pueda tener mucha alegría. También tenga, ¿no?, agradecimiento en el corazón. Por eso, donde predica el Evangelio, esos dos grupos puedan cantar. Sí, entonces, esta mañana escuchando del grupo Canto de Esperanza, solo quería escuchar dos canciones, pero hermano Fred me miraba, entonces quería mirar otro lado, sí, otro lado. Pero si no acepto, entonces creo que no puede estar más en la paz, ¿verdad? Por eso, sí, tres canciones escuchando, estaba más feliz. Entonces, esta mañana ustedes llegaron aquí al culto, escuchando la palabra de Dios. También Dios va a dar mucha alegría, también mucha esperanza en sus corazones. Eso tenemos. Esta mañana buscaremos, ¿no?, el libro de Romanos. Usted tiene el libro Romanos capítulo 11, perdón, 1, capítulo 1, vamos a ver. Libro de Romanos capítulo 1. Desde el versículo 1 voy a leer, 1 al 17. Ya todos se encontraron, libro de Romanos. Deseamos, no sé, cuando yo viajé a Estados Unidos, entonces visité las iglesias. Cuando antes de entrar a la iglesia, grande, grande, iglesia grande afuera. Entonces, ¿cuándo podemos tener esa iglesia nosotros así? Yo también pensé, grande, entrando enorme, pero adentro no hay mucha gente, no hay muchos, mayor edades, abuelos, tercera edad, Y no hay jóvenes en la iglesia, no hay muchos jóvenes. Luego entrando, la gente no trae la Biblia, la gente no trae la Biblia. En la iglesia entrada, reparte, porque pesado, dice, pesado, no quiere traer a la iglesia. Entonces, mirando, ¿no?, nuestra iglesia, que deseamos los hermanos tenga en su mano la Biblia. Cuando usted se siente triste, cuando se siente soy vacío, no tengo nada, ¿no? Hay cualquier parte de la Biblia abriendo, leyendo, escuchando esta palabra va a dar la fuerza. Amén, hermanos. Eso nuestra iglesia, si pedimos, ¿no?, los hermanos puedan tener la Biblia, leer. Luego, no hay la Biblia, no se preocupe, hay librería, hay. No regalamos, ¿no? Y ya compramos. Hay librería y también puede tener letra grande, diferente como tipo de la Biblia. Ahí puede conseguir. Todos se encontraron, ya Romanos capítulo 1, desde 1, voy a leer. Pablo, siervo de Cristo, llamado a ser apóstol, apartado para el Evangelio de Dios, que él había prometido antes por sus profetas en las santas escrituras, acerca de su Hijo nuestro Señor Jesucristo, que era del linaje de David según la carne, que que fue declarado Hijo de Dios con poder, según el Espíritu de Santidad, por la resurrección de entre los muertos, y por quien recibimos la gracia y el apostolado, para la obediencia a la fe en todas las naciones, por amor de su nombre, entre las cuales estáis también vosotros llamados a ser de Cristo. A todos los que estáis en Roma, amados de Dios, llamados a ser santos, gracia y paz a vosotros, de Dios nuestro Padre y del Señor Jesucristo. Primeramente doy gracias a mi Dios mediante Cristo con respecto a todos vosotros, de que vuestra fe se divulga por todo el mundo, porque testigo me es Dios, a quien sirvo en mi espíritu en el evangelio de su Hijo, de que sin cesar hago mención de vosotros siempre en mis oraciones, rogando que de alguna manera tenga al fin por la voluntad de Dios un próspero viaje para ir a vosotros, porque deseo verlos para comunicarlos algún don espíritu a fin de que seáis confirmados. Esto es para ser mutuamente confortados por la fe que nos es común a vosotros y a mí. Pero no quiero, haré, hermanos, que ignoréis que muchas veces me he propuesto ir a vosotros, pero hasta ahora he sido estorbado, para tener también entre vosotros algún fruto, como entre los demás gentiles, a griegos y a no griegos, a sabios y no a sabios soy deudor. Así que en cuanto a mí, pronto estoy a anunciarlos el Evangelio también a vosotros que estáis en Roma, porque no me avergüenzo del Evangelio, porque es poder de Dios para salvación a todo aquel que cree, al judío primeramente y también al griego. Porque en el Evangelio la justicia de Dios se revela por la fe y para fe. Como está escrito, más el justo por la fe vivirá. Hasta el versículo 17 hemos leído. Que la misión, ¿no? La misión, enviamos los misioneros. Nunca yo pensé en mi vida, ¿no? Ser pastor. En mi vida siempre yo pensaba, trabajando en la empresa, luego poco dinero ganando, aunque no tanto tengo deseo ganar muchísimo dinero, solo algo, sí, ganando, quería comprar mi propia casita, luego comprar mi propio autito, luego con mi esposa, con mis hijos, vivir, nada más mi deseo. Pero aún con ese pequeño deseo viviendo, no podía lograr. Había bastantes problemas. También yo puedo, mí mismo no podía controlar mi carácter, mi deseo. Ahí me fracasé. Ahí yo encontré nuestra iglesia. Sí, ahora pensando, no, si no hubiera fracasado, si no hubiera humillado mi persona, y no podría vivir así esa vida, ¿no? Tan bendita, yo creo. De vez en cuando en la iglesia mirando, no desea a algunos hermanos, ¿por qué me humilla a Dios? ¿Por qué soy pobre? ¿Por qué mi carácter así? A algunos no le gusta, yo también no quería, yo quería ser prosperado, mejor que otro. Entonces Dios me humillando, no quería recibir. Y quería ser más contra Dios. Yo quería prosperar, yo quería avanzar, quería ganar, quería tener más, quería ser que me respete. No quería contra, más. Pero Dios no, y teniendo un plan, sí, humillándose. Que en ese corazón, aunque tan chiquitito, que pueda recibir la palabra de Dios, pueda guardar esta palabra de Dios. Si esta mañana también ustedes tal vez, o no, aunque no es igual que yo, pero triste, ¿por qué me humilla? ¿Por qué mi vida no avanza? Porque cada vez se tranca, tal vez puede pensar. Pero si por esta situación esta mañana, si tal vez nuestro corazón triste, vacío, no hay nada, Sí, pero en ese corazón, si usted, si ahí recibe, guarda la palabra de Dios, entonces desde entonces usted es ya otra persona, ya no es más pobre, ya no es miserable, ya no es más carácter feo, ya no es más que Dios, si estando con esta persona, va a usar grandemente. Y cuando la misión envía a los misioneros, entonces yo también, pasando 3 años, ¿no? Estaba en el seminario. Luego la misión envió. Entonces, como nunca pensé, pero de repente, ¿no? Que nuestra misión no avisa anticipadamente, ¿no? De repente, ya y avisa. Era. Entonces, un día también yo estaba en la ciudad, estaba haciendo staff. Yo staff, mi área de iluminación, que ese luces, ¿no? Pero diferentes presentaciones, otro tipo de iluminación. Estaba trabajando con Coro Gracia, me llamó, Andrés, súbate a Seúl, capital Seúl. Yo en la provincia estaba así. ¿Por qué? No sé, súbate así, dice. Entonces mis compañeros, Andrés, tal vez entrevista, sí, así entrevista, así habla, porque tantos años se esperaba. Así de repente me avisó. Entonces yo no lavé, tampoco yo afeité, así. Ahí yo entré entrevista, ahí entré entrevista. Si no hubiera, si hubiera avisado poco tiempo antes, ¿verdad? ¿No? Afeitando, luego peinando bien, perfume echando, así entraría en ese lugar, ¿sí? Pero de repente ahí subió. Luego así hicimos entrevista, encontré a mi esposa. Entonces mi esposa al ver parece ladrones, porque recién trabajando, no afeito. Entonces, ay, ¿por qué? Ay, la misión así, ¿no? Un día antes nomás, oh, por lo menos 3 horas antes me avisaría, por lo menos, ¿no? Bañándome, perfume, chic, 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 y luego peinando. Pero ¿cómo ahí puedo hacer entrevista futuro mi esposa? Pero gracias a Dios, ¿no? Mi esposa no me rechazó. No me rechazó. Entonces ahí la misión, antes de enviar, nos casó, casámonos, ¿no? El 19 de diciembre, ¿m? 19 de diciembre. Aquí los casados, ¿recuerda bien qué día han casado? Sí, sí, tiene que guardar, ¿no? Olvida, va a morir, ¿verdad? ¿No? Va a llegar tercera guerra. ¿Cómo puede olvidar ese evento tan importante? Luego envió. Entonces, como enviar también, no avisa mucho tiempo antes. Nosotros casamos 19 de diciembre del año 2009. Luego, 1 de enero del año 2010 envió a Bolivia. Después de 10 días nosotros viajamos a Bolivia. Entonces, al escuchar, ahí surgió en mi corazón. A tantos años yo era problemático, súper problemático en el seminario. Más altos mi corazón, por eso me quedé más tiempos. Faltaba mucho. Entonces yo quería saludar al pastor, porque pastor, ¿no? Que yo ayudé para que tenga más ganas, pastor. Que más estrés. Porque escuchando, dando la palabra, no escuchaba muy bien. Carácter muy fuerte, muy duros. Entonces antes de viajar, surgió, por lo menos saludaré. Luego llamando, yo viajé donde estaba pastor. Entonces llegando en la madrugada, no hay tiempo, pastor. Si para encontrar, 4 de la madrugada, 5 de la madrugada, para encontrar pastor, no hay tiempo. Ven, 5 de la mañana, dice, no hay tiempo más. Entonces desde Seúl viajamos, 4 horas de viaje. Viajamos, medianoche llegamos. Luego saludamos. Mañana yo viajaré, pastor. Viajando, solo quiero, yo vine a saludar. Entonces, pastor, junto desayunamos. Primera vez desayuné. Entonces, en mi vida nunca imaginé, ¿sí? Temblaba mucho. En coreano usa palito, 2 palitos. Normalmente yo hago muy bien. Como rápido yo, para comer más que otra persona, rápido. Pero estando pastor, uno podía agarrar bien. Sigue resbala, ¿sí? Resbala, se cae. Ni modo, solamente atacarlo más una comida nomás más cerca, ¿sí? Porque coreanos, bastante diferentes platos, unos 5, 10 platos, diferente especie de comida. Entonces, porque diferente comida agarrando y no agarró muy bien, tenía miedo. Entonces, mejor solo un plato nomás atacaré, ¿sí? Más cerca de mí, que no se cae bien. Comiendo, tomamos café. Luego, pastor, saludamos, ¿no? Si yo y mi esposa, mañana viajaremos a Bolivia, gracias, pastor. Entonces, como tanto tiempo, si no podía escuchar bien, menospreciaba. Y hablamos. Luego, pastor también habló. Luego, y pastor entraba, ¿no?, al cuarto y salía y en su mano traía un sobre, un sobre. Entonces, usa tu pasaje, dice. Justo ayer un hermano me dio. Entonces, creo que Dios dio ese dinero para ti, dice, un sobre. Entonces recibí, quería contar rápido, sí, pero de frente, ¿cómo puedo contar, cierto? Metí mi bolsillo y metí. Gracias, pastor. Luego, antes de despedir, pastor, un favor, tengo como una petición, es una petición. Porque estaba en el seminario, siempre yo guardaba en mi corazón, eso quería hacer, pero tenía miedo, vergüenza. Dígame, ¿qué es? ¿Qué petición tiene? Como mañana va a viajar, yo escucharé. Como siempre tenía miedo, pastor, ¿verdad? ¿No? Mayor. Si cuando se acerca, escapaba a otro lado. No escuchaba bien su guía, su palabra, menospreciaba. Entonces, antes de viajar, una petición es, quiero abrazar una vez. Siempre tenía miedo. Entonces, una vez puedo abrazar, eso es mi petición. Entonces, el pastor abrió y así. Entonces, así dio oportunidad, ¿verdad? ¿No? Pero me daba vergüenza, ¿sí? Entonces, y abracé. Ñuqapayta uqllaykurqani, uqllaykuspaqtaq uchikanta munarqani. Pastor chay hina ñuqaykuta munakuwayku, k'amiwayku kanpis, chanta yachachispa kayfa kawsayta yachachiwayku. Chayta ñuqa qhawayatirqani. Payqa qayna payqa chay qullqita hap'isqa kanpis, chaytapis quwarqa, chayta quwarqa ñuqa chayta apaykachanaypaq. Ñuqa chaypi qhawayatirqani tukuy kawsayninta pastorpata, payqa ñuqaykuman quwaqayku. Imaynatachus tatanchis tukimata quwanchis, tatanchis, mamanchis quwanchis, wawasninman qun, wawasnin huch'i kanku kanpis. Kunanqa chunka, phisqa chunka watayuqña kanku, pero tatan, maman qushallanpuni, pichashallanpuni cuartuntapis. Pastorpis kikillantataq ñuqa chaypi qhawayatirqani. Tukuy kawsayninpi, tukuy kawsayninta ñuqanchisman quwanchis. Kunan pastor viajasan kanpis Tailandamian, chayman payqa rishallanpuni. Kawsayninta qushallanpuni evangeliopaq, mana paypata tiempon kanchu paypaqqa, payqa wak runaspaq tiemponta qun. Chaypi payta uqllaykuspa, pastor hatun makin, hatunta kicharispa ñuqata abrazawarqa, ñuqa tataypis kama hina qhawarirqani. Diospaq siervonqa ñuqanchista munakuwanchis, chaypi ñuqa qhawayatirqani. Wakin kutiqa k'amiwayku kanpis, chantapis qhawakun pay rumi sunqu kasqan, ñuqaykuta guiasawayku chaypiqa. Chanta paymanta despedikuspa, ñuqayku gracias pastor nispa despedikuyku, chantari ñuqa munarqani uyariyta. Iglesiapi kasaspi ñuqaqa menospreciaq kani pastorpa guianta. Pastor chaypi parlarqa, mana hinachu kayqa nispa, ma hap'iyataqchu kani, kayqa wak runa nispa. Mana sino allinchu nisqanqa nispa. Tukuy kawsayniypi seminariopi kasaspa ñuqa hinata menospreciaq kani Diospaq palabranta, pastorpaq palabranta. Hinapis chay p'unchay munarqani uyariyta, chantapis chayta apakuyta munarqani sunquy ukhupi. Mana ñuqa chayta waqachay munarqani sunquypi, chanta pastorta waturqani. Pastor, ñuqa yachani seminariopi tiyasqayta munayniyman hina t'ukuyniywan manchayta ñuqa chaypi sufrirqani, chayta yachaqani ñuqaqa. Kunan ñuqa munani sunquypi apayta uj palabraykita nispa, sunquykita apay munani nispa nirqani. Niyta atiwankimanchu imallatapis nispa nirqani. Ñuqa suyasarqani imatachus ninawanta. Pastortaq chayta ñuqamanta uyarispa niwarqa, Andrés, wawqimasi Andrés, qan Boliviaman rispa qanqa tiyay sunqun niqta. Qanqa ruway niwarqa, qanqa ruway Diospa sunqunman hina. Jesuspi fracasanki chayqa ma ima llakiypis kanchu nispa. Hinata pay niwarqa. Ashkhachu kasqa niwasqa, pisichu karqa, pisillata payqa niwarqa. Andrés, Diospa sunqunman hina kawsay. Fracasanki chayqa Jesucristopi ma ima problemapis kanchu nispa niwarqa. Imata ñuqa yacharqani? Umay ñuqaypata rumi maymapis yaykunchu, sunquy astawan rumi, astawan allin kasan qhelqana. Chaymanta lluqsispa warmiwan parlan, uyarinkichu? Ari, yuyakunkichu? Ari nispa. Chayta anotanachis cuadernopi mana qunqanapaq nispa. Chaypi Andrés, Diospaq sunqunman hina tiyamuy. Fracasanki chayqa Jesucristopi ma ima problemapis kanchu nispa niwarqa. Chayta ñuqa qhelqarqani cuadernopi. Boliviaman chayamuspa chay cuartopi perqaman chayta k'askaykuchirqayku. Imatar chayman k'askaykuchiyku? Andrés, Diospa sunqunman hina ruway. Fracasanki Jesuspi chayqa ma ima ch'ampapis kanchu nispa. Chanta chayta perqaman k'askaykuchiyku. Chanta sapa p'unchay ñuqa qunqapuni. Mana ñuqa, ñawpaqta ñuqa confiakuq kani ñuqapi, chay confiakusqayrayku ñuqa manchay sufrirqani. Chayrayku Señorpaq sunqunman hina ruway nispa. Jesuspi fracasanki chayqa ma ima problemapis kanchu nispa. Chanta sapa p'unchay ñuqaqa yachayniyman hina ruwaq kani. Sapa kuti ñuqa munayniyman hina, t'ukuyniyman hina ruwaq kani. Wakin kuti allin kasan, pero mana chayqa allinchu kaspa, hinapis llakiykunas chayamun. Ñuqa qhawani mana hinachu kananta, mana allinchu nispa qhawaq kani. Pero ñuqapi yachayni chaypi tukukapun chay, kallpay tukukapun chay, chaypi ñuqa yuyakuni. Imata yuyakuni chaypi? Perqapi chayta k'askaykuchirqani, chayta qhawariq kani. Pastor kayta parlawan nispa. Ari ñuqa sapa kuti yachayniyman hina, munayniyman hina ruwaq kani. Ñuqa chaypi fracasaq kani sufrispa. Pero chaypi yuyarispa Diospaq sunquman hina ruway nispa. Fracasanki Jesuspi chayqa ma ima problemapis kanchu nispa payqa. Chayta yuyarispa, kay siervo sunqunta yuyarispa, ñuqa uktawan watiqmanta watiqmanta hinata ruwaspa ñuqa qhawayatirqani. Ñawpaqta Boliviaman chayamuspa uj wawqimasi ñuqata wajimurqa, mana ñuqa payta riqsirqanichu. Pastor, qan risillanchu chamunki? Ari, ñuqa risillan chamuni nispa. Imaynamanta payqa yupanayta yacharqa? Ñuqa yachani, uyarini qan chayamusqaykita nispa. Munani hamunaykita visitawaq ñuqaman nispa. Santa Cruzmanta iskay phani viajarqayku. Waj microman rispa, hinamanta uj hospitalman chayarqayku, chaypi chay wawqimasi VIH, tuberculosis, asma, 15 unquyniyuq kasarqa. Tukuy chaypi suyasarqanku. Ñuqapis chayman chayaspa ñawpaqta lluqsirqa sunquypi, mana uktawan ñuqa kayman kutimusaqchu nispa. Warmiwan parlarqayku, qanqa ama hamuychu kayman nispa. Hinamanta payqa wasipi payqa qhipakurqa. Ñuqa chaypi qhawayatirqani kaypi peligroso kasqanta, chantapis contagiakunqa chay unquymanta nispa. Hinamanta ñuqa chaymanta ripurqani. Ni ñuqapis chayman riyta munarqanichu. Champi chay wawqi masiwan parlarispa ñuqa t'ukuriq kani, mana ima suyaypis kanchu kay wawqi masipaq. Ñuqapis sunquy ukhupi naq kani, kay hermanoqa sanoyapunqachu nispa, purispachu lluqsinqa kayniqmanta nispa. Sapa p'unchay chaypiqa cajones lluqsiq. Apaj kanku cajonesta, cajonespi wañusqasta orqhoj kanku. Kay wawqi masi kaymanta puririspachu lluqsinqa, paykunaman ñuqa parlasani, Diospa sunqunta payman willasani, pay thaniyanqachu nispa. Imaynataq qankuna qhawariwaq chayta wawqi masis, thaniyanmanchu pay? Qankunatapis mana feyniykichis kaspa hinanchu, thaniyanqachu pay? Mana chay sunqu ñuqaypata karqachu, wawqi masis. Uj p'unchay chay wawqi masi parlas, waqaspa parlarqa, nerqa, pastor ñuqa orani, Dios ñuqata apakamunawmanta ñuqa familiata ñak'arichiniman chayta, chantapis gastachini hampispi, warmiypis manaña hamunchu. Uj p'unchay hamun warmi, ñuqa chaypi puñuj t'asarqani, puñuj churaykukuni, warmita hamuspa hinallamanta dedonta senqayman churaykun nispa nerqa payqa. Samasanchus manachu chayta qhawarinanpaq. Warmimanta qhawasan, wañunchus manachu wañun chayta qhawasarqa warminqa. Pastor manaña ñuqa kawsay munanichu nispa payqa niwarqa. Ch'isi ñuqa Diosman orani pusakapuway nispa, ñuqa salvacionta taripaniña chaywan kunan ripusaq nispa. Chay wawqi masi waqaspa hina parlasarqa. Ñuqapis nisarqani, Dios imaraykutaq kay wawqi masita hina saqinki, imaraykutaq mana samachiwaschu kay wawqi masita? Qankunapis hina t'ukurinkichis wakin kuti, imarayku Dios hina saqiwanki, astawan allin apakapuway nispa, hinata wakinkuna nishanku. Mana hina oranaykichischu tiyan, chayqa peligroso wawqi masis. Kay kawsay mana atikunchu kanpis, ma difícil kay kawsayqa, pero chaypi allin kasan kana. Chayrayku Dios qowanchis kay oportunidadta. Kunan paqarin nisankichischu kanpis, Señor apakapuway nispa. Mana hinata ninaykichischu tiyan ni hayk'aq. Diospata tiyan plannin ñuqanchispaq sapa ujpaq. Ah, ñuqa chay hermano, pay abogado sumaqta sirvin. Ñuqari mana allinchu kani, saqra runa kani, ni hamunipischu, llakiykunasnillay tiyan, ch'ampalla tiyan. Chay wawqi masipis paywan Dios tiyan suyaynin plannin tiyan nispa. Amén. Kunan paqarinpi chayta yuyarispa, imatataq Dios ñuqanchispaq ruwarqa? Chayta yuyarispa, kay palabrata, chayta waqaychaspa Diosqa llank'arinqa. Apóstol Pablo imatachus karqa hinata chay wawqi masipis oraspa pay Diosmanta mañakusarqa wañunapaq, ñuqapis ari nispa nisarqani. Chanta ñuqa yuyarikurqani ñawpaqta, ah, pastor niraj kachamusawaspa imata nerqa? Qunqapunkichischu? Ñuqa sin yuyarikuni. Imata ñuqa t'ukurishaniri? Imata t'ukurishani, Andrés? Qanqa ñak'ariytachu munanki? Qanqa fracasayta munankichu ujtawan? Yachayniykiman hina kawsallaypuni t'ukuyniykiman hina. Pastor niwarqa. Imata niwarqa pastor? Imata niwarqa pastor? Andrés, qanqa Boliviaman rispa Diospa sunqunman hina ruway nispa niwarqa. Fracasanki chayqa Jesuspi ma ima llakiypis kanchu. Ñuqa chayta yuyarispa ñuqa nirqani, Dios, kay panayta qanqa pusamunki, mejor astawan allin paypaq samanan. Hinata t'ukurispa mana kayqa Diospa sunqunchu karqa. Piqpata pay kay sunqu karqa? Andrespa sunqun karqa. Ñuqapis munaq kani Dios apanawanta o chay wawqi masi apakapunanta, haqaypi samananpaq nispa. Qhawari payqa manchay ñak'arin. Chantapis nanakun payqa aychawan aychan tulluman k'askaykusqalla karqa chay wawqi masiqta. Chayta qhawarispa millachikunaq hinapa karqa. Wakinkunaqpata axilan ukhupi na tumor karqa, chay q'aya chayta sururisarqa. Chanta ashkha runa chuchasninkupis chaymanta urmasan, hampi manchay fuerte kasqan defensanta pisi. Chay VIH sidayuq kasaspa, tuberculosiswan kasaspa, manchay chay unquyqa. Hina sunquy karqa, ma qhawayatachu kani Diospaq sunqunta. Imaynataq Andrespaq sunqunri? Astawan allin hanaq pachapi samanan nispa. K'acha palabra kaspa hinan kanpis, pero wañuy nisan, imaynata chayta qhawarinkumari? Qankuna kawsayniykichispipis wakin runa nichus munanku, ñuqamanta kasan imapis mana parlay munanichu qawan nispa nerqa. Chayrayku sunquy ukhupi chaqatapuni qunqani. Pastor niwarqa, imata nirqa pastor? Diospaj sonqonman jina ruway nispa. Mayqenta Diospaj sonqon kanman ri? Dioschus ñuqawan khuska kanman chay, imata Dios parlanman ri? Jinata t'ukurispa, Dioschus kaypi kanman chay, Dios imatachus parlasan jinatachu parlaman? Wawqe masi, ma ima suyayniypis kanchu, wañuy nispachu niwanman? Ma ñuqapis ima ruway atinichu, astawan allin wañunan. Wañuspa warminta yanapay atinchu? Wañuspa familianta atinchu yanapayta? Wañuy jinatachu parlanqa? Mana jinatachu parlanqa. T'ukurispa, t'ukurispa nisinu jinatachu payqa parlanqa. Diosqa parlanqa imatapis. Jinata t'ukurispa jinamanta payqa thaniyayta atinman nispa. Ñuqa chayrayku Diospaj sonqowan parlarqani. Hermano, qanqa sanuyayta atinki nispa. Chanta wañunqa chayri imaynata kamari nispa. Ñuqa Diospaj sonqonman jina payman parlasani chay wawqe masis wañunqa chay imayna kanqari nispa. Jina ñuqa t'ukurirqani. Qankunapis jinatachu wakin kuti t'ukurinkichis? T'ukurinkichis jinata? Ñuqa predicani más salvación taripankuchu imayna kanqari? Oraspa chay mana allinkunasta allinyachinanpaj, familiamantapis allin alliyachinanpaj, mana Dios uyariwanchis chay imaynata t'ukurinqa? Ñuqapis hinata wakin kuti t'ukurini. Wakinkuna wawqe masis paykuna unqusqas hamunku. Chantapis pastor oray ñuqa niqta unquyni niqta nispa. Jinamanta oraspa unqusqallapuni kasan. Mana allin kanqa chay imaynata kanqari nispa ñuqa t'ukuriq kani. Feyniykichis tiyan. Jinamanta oraspa chay wawqe masi wañunqa chay imaynata kanqari, imataq kanqari nispa t'ukurirqayku. Chayrayku pastor nirqa, imata nirqa? Fracasan Jesuspi chayqa mana kanchu nima ch'ampapis. Chayrayku pararqayku wawqe masi, hermano, qanqa thaniyanki nispa. Chaypi chanta uj tiempo pisi tiempo pasqanmanta chay wawqe masi hospitalmanta yaykurqa silla ruedasniyuqpi. Uj p'unchay kay palabrata compartispa karumanta pacha uj wawqe masi chayamusarqa silla de ruedaswan, payqa hospitalmanta lluqsisqa. Ñuqa t'ukurirqani pay wañunanta, payqa iglesiapi tiyayta qallarirqa. Chanta iglesiapi tiyaspa familian payta apakapurqanku. Chanta payqa hamuq iglesiaman, sapa kuti iglesiaman hamun chayqa ñawpaqta silla de ruedaspi kasarqa, chantaqa uyan punkiykurpayan. Payqa rakhu ukhuchi jina manchay rakhu payqa kasan. Chay wawqe masi kunankama paykuna hamunku. Mana wañuchu payqa kunankama kamachiyqa. Chanta uj tiempopi hospitalman rispa visitaspa qankuna yachankichikchu chay unquy kapususqanchista? Negativo chay unquyqa chay exámenes lluqsisqa. Imaynataq kanmari? Mana yachanichu, pero hinapis doctoresqa chayta revisaspa ñuqa yuyakuni kaymanta. Imata yuyakurqani? Chay paqarinpi kay wayna masi kay waqaspa niwarqa. Chay ratopi ñuqa parlarqani. Ari, allin kashan nispa. Ujyari Dios ñuqapis chay p'unchaypi. Chay wawqi masi mana kanchu, mayniqpitaq kashanmari? Hanaq pachapi. Kunankama ñuqa chayta yuyakuni. Chayta chaypi yuyarikurqani. Chantataq pastor nisqa, imata nirqa pastori? Kay tukuy kawsayniypi askha watata uyarispi chayrayku kawsayniypi sufrirqani, fracasarqani. Chanta imata parlarqaniri? Quejakuq kani, murmuraq kani. Chantapis phiñasqa kasarqani. Ñuqa tumpaq kani waj runasta, tataypaq huchanrayku, kay runaq huchanrayku nispa, vecinoy huchanrayku, kay allqu huchanrayku, tukuyta huchachaq kani. Tukuyta huchachaq kani. Mana karqachu. Chayrayku kaypi kay wawqi maschayta qhawarispa, imarayku ñuqa kayman hamusaniri nispa. Imaraykutaq kaynaman hamusani nispa. Askha waynas tiyan kay palabrata yupaychap. Paykuna paso willamuy nispa. Imaraykutaq kay wawqi mas wajyamuwan? Kaypi yuyarispa qon waj sonqota wawqi masis. Waj kallpata qon. Kunan paqarinpi nichu kallpa tiyan? Llarqhaywanchu kashankichis? Nichu ima suyaypis tiyan? Chayrayku chaypi k'umuykachaspa samasankichis. Manachu kallpa tiyan? Ari. Wakinkuta nima suyay kaspinachu, mana asirinkuchu, chayrayku serios kasankichis kunan paqarin. Sut'ayman pacha manchay serios kasanku. Kunan paqarinpi mana necesitankichischu imastapis ruwayta kawsayninchismantaqa. Romanosta ñuqanchis ñawirinchis chiqapunchari, uj chillayninta qhawarillasuntaq. Ñuqa Pabloqa Jesucristo kamachin kani, apóstol kanaypaq wajyasqa, Diospaq evangelionta willanaypaq t'aqasqa. Kaypi nisawanchis, Pablo imata kaypi niwanchis? Bibliapi niwanchis payqa Diospaq siervon kasqanta. Wakinkuna siervos kanku kay pachamanta, wakinkuna siervos qullqimanta, ima materialmantapis siervos kanku. Kayta atinman, pero kaypi nisan siervo kasqanta. Maymanta kay siervos? Señor Jesucristo siervan. Apóstol Pablo wajyasqa kananpaq, t'aqasqa kaspa kay evangeliopaq. Paypis kay kawsaypi llaki ñuqanchis hina, pero kaypi nin. Payqa kay pachapi tiyaq ñuqanchis kikin. Hap'ispa salvacionta taripaspa Señor Jesucristo niqta, Señor Jesucristo tukuy huchasninchista llimphuchaspa apóstoles, siervo Señor Jesucristota kananchispaq. T'aqasqa niwanchis kaypi kasqanchista kay evangeliopaq. Iskay chijlaynipi nin, Diosqa chiqa qhelqasqanpi unaymanta pachaña profetasninniqta nerqa evangeliota qonanta. Wawanniqta Señor Jesucristo payqa Davidpaq linajenmanta mirayninmanta karqa aychanniqta. Tawa atiywan sut'inchasqa karqa Diospaq churin kasqanta chiqan espirituman hina wañusqanmanta kasuripunanchikpaq paymi Señor Jesucristo, Señorinchik Jesucristoqta kasqanta. Kaypi willarispa kay evangeliomanta apóstol Pabloqa payta evangeliopaq Dios wajyasqa. Tukuy kawsayninpi pay imata ruwan? Kay evangeliopa kay Uj t'aqapi ñawirispa pay chay jinata munan, kay Bibliapi ñawirispa mayman pay chayayta munarqa, Romaman chayay munarqa. Kay evangelioqa, kay evangeliota Dios qowanchis, pay chayta apay munan, jinamanta predicay munan tukuy runasman, chayrayku kaypi lluqsisan. Paynejta sutinraykutaj Dios qowarqa apóstol kanayta tukuy nacionespi willarejtiy paypi creespa kasunankupaj. Qankunapis paykuna ukhupi wajyasqa kankichej Jesucristojta kananchispaj. Kay cartata qhelqamuychej Diospaj kamachusqasnin Roma llajtapi tiyakojkunaman. Pikunachus tiyakojkuntrej uj p'unchay Dios guiaspa llank'arispa jinata tinkunchis iglesianchiswan tinkunchis kay evangeliota tarinchis. Qankunapis kay evangeliota uyarinkichischu? Kunan paqarinpi tukuychu uyarinkichis kay evangeliota? Apóstol Pablopis uj p'unchay kayta uyarisqa. Paypis sapa runa munayninta atiyninta qhawarispa kay evangelio p'unchay lluqsimun kayta uyarispa salvacionta hap'in. Jinapis payqa hatun yakusan kaypi imatataq nin suqta chijllayninpi. Qankunapis paykuna ukhupi wajyasqa kankichej Jesucristojta kanaykichejpaj. Pikunataq chay ukhupi kananku tiyan Romapi kajkunachu? Paykuna wawqimas kanku, paykuna taripanku, hap'inku kay evangeliota uyarinku, mana qankunallachu, chantapis Romapi kajkunapis nin. Kunan pimanta parlasan? Pimanta parlasan? Kayta entiende atinkichischu? Wakinkuna uyarinkichischu? Mana Dios ma uyarinichu. Mana ñuqa Diospaq sirvienchu kani nispa. Ñuqa mana kay evangeliopaq tiyamunachu. Ñuqaman gustawanraj kay mundopi kanaypaq, gustawanraj ñuqaman ujyay, tusuy gustawan discotecapi, jinata wakinkuna t'ukurinku kanpis. Uchikata hasta kusirikusaq discotecaspi jinata t'ukurisanku. Kaypi kuna paqarin tukuy kajkuna Dios imatataq nin? Kaypi nin qankunapis nin kaypi kanaykichis. Qankunapi kankichis? Kaypi wajyasqa nin Jesucristojta kananpaj. Tukuy kaypi kajkuna kunan paqarin, qankuna t'ukurinkichis kanpis, qankunapis paykuna ukhupi wajyasqa kankichis Jesucristojta kanaykichispaj nin. Pero qankuna ninkichis kay mundopi ñuqa disfrutay munani, kunan paqarin tukuy kaypi kajkuna qankunata Dios wajyamusqachis nin. Chiqapuni chari? Amén. Qanchisninpi nin. Kay cartata qhelqamuykichej Diospaj munakusqasnin Roma llajtapi tiyakojkunaman, pikunachus Diospa t'aqasqa kanaykichejpaj wajyasqa kankichej chaykunaman, kunantaj ñawpakunkichej Diospa qhasilla k'acha yanapaynin sonqo tiyakuyta qankunapaj kachun Dios Tatanchejman Señor Jesucristomantawan. Romaman pay chay qhelqarqa chay cartata, chay carta nejta payqa willayta munarqa, payqa munarqa yachanankupaj wawqi mas Romapi kajkuna paykuna yachaqanankupaj sonqoncha Diospata riqsinankupaj. Paykuna riqsinku kuna ñuqa Romaman rinay tiyan nispa. Imatataq Dios qowan ñuqamanri? Kay evangeliullata, kay munaynin, kay gracianta, kay sonqosamata, gracia qoyta munani, llank'ay munani. Pero chay cartanata payqa willasan. Chayta entiende atinkichis wawqi masis? Tukuychu kayta entiendenkichis? Wakinkuna kaypi puñusanku sino. Puñuspa ari ari ninku, ¿entiendenkichis hinapis, eh? Ñuqa chayrayku kunan paqarin munani riqsinaykichista wawqi masis, uchikan uritapi ñawirillasuntaq. Chunka chishllayninta ñawirun. Hinallatataq mañakusanipuni imaynallamantapis Diospaq munaynin kaqtin qankunata watukuq allinta hamunanpaq. Ñuqaqa rikuytapuni munaykichik. Maymantaq kaypi qhawarisun 11. Ñuqaqa rikuytapuni munaykichik espirituq ima yanapaynillamantapis qankunaman qunanpaq aswan kallpachasqa kanaykichispaq. Qankuna chay munayniyta riqsinaykichispaq Dios imata quwanchis? Sunquy ukhupi tiyan kay evangelio chay donta munani quyta qankunapis yachaychis. Chay chhikata payqa munan kayta waqachikuyta. Maymankuna riyta munanri? Romaman payqa riyta munan. 13 chishanipi. Hermanos, munani yachanaykichejta ashkha kutista qankunaman hamuyta munasqayta. Qankunata Señorpi wiñachinaypaq chay waj judío kaqkuna ukhupi hina chaywanpis mana aterqanichu. Payqa aterqachu manachu riyta Romaman chay carta niqta? Mana payqa riy aterqachu. Chayrayku pay chay hina munarqa chay riyta Romakama. 15 chishayninpi ñuqamanta wakichisqaña kani usqhayta hamuspa evangeliota willanaypaq qankuna Romapi tiyakuqkunamanpis. Imata qillqasqa kasan? Payqa chay chhika kutita munarqa, chay chhika kutita nin Romaman riy munasqanta. Chanta paypi kay evangeliota transmitiy munarqa. Chay sunqu karqa Pabloq sunqunpi. Chayrayku wawqi masis kunan paqarin parlaspa, chay romanos niqta parlaspa, kay evangelioqa imataq kasan? Kay evangelioqa allin willay, qankunapis kayta uyarinkichis. Imataq kasan kay allin willay? Kay evangelio kasan. Ñawpaqta uj kaq Corintio librospi 15pi chayta qhawarisun. Kayta markaspa Corintios librota qhawarisun, uj kaq Corintios librota 15 chillayninta wawqi mas mask'arisun. Uj kaq Corintios librota 15 chillayninta uj chillayninmanta pacha ñawirisaq. Kunanqa yuyariykichej evangeliomanta willasqayta, mayqintachus qankunapis hap'irqankichej, mayqinpitaqchus sinch'ita sayankichej. Chaymanta 15 chillaynin ñawirillasuntaq wawqi masis. Ñawpaqta tukuy imanta astawan yachachirqaykichej. Imatachus ñuqapis yachaqakusqayta Cristo huchanchejrayku wañurqa Diosmanta qillqasqapi nisqanman hina. Paypis ñawpaqta hap'isqani mana kapusqachu. Imata paypata mana karqachu? Mana kapusqanta payqa hap'irqa. Hinachu qillqasqa kasan? Apóstol Pablopis karqachu manachu qallariyninpi? Ñuqanchis kikin paypis karqa. Ñuqanchis munanchis ganayta, munanchis allin tiyayta, allin kawsayta munanchis. Ñuqanchis kikin pay karqa. Pero huk p'unchay kawsayninpi payqa hap'in. Imata pay hap'irqa? Kay evangeliota huk p'unchay pay tariparqa, manchay k'acha chay p'unchay karqa. Wawqi mas huk p'unchay pay hayt'apan. Paypata mana karqachu ni kay sunqu, ma ima suyaypis karqachu, ni kallpanpis karqataqchu. Huk p'unchay hinata payqa kay evangeliota hap'in. Chayta kaypi nisan. Chanta Cristo wañusqanta juchasninchisrayku. Escriturasman hina. Pay imata hap'irqa wawqimasis? Kaypi nisawanchis imata pay hap'irqa? Imata pay hap'irqa? Cristo wañusqanta juchasninchisrayku. Kawsayniypi pay uj p'unchay hinata t'ukurerqa. Ñuqa llullakuni, saqrimasta ruwani, juchasapa kani. Ñuqaqa wañunaypaq hina kani, maldición hap'inaypaq hina kani. Pantanchis. Pero uj p'unchay pay imata hap'irqa? Payqa Cristo wañusqanta pay niqta juchasninrayku. Juchasninraykuchu wañurqa? Juchasninchisrayku wañun. Chayta kaypi nisan wawqimasis. Sunqunpi imata waqaycharqa pay, imata hap'irqa pay? Chaqapunchari. Cristo wañusqanta juchasninchisrayku. Imata chaypi parlasan? Jesucristoqa mana juchasnin karqachu, pero juchasninchisrayku payqa wañun. Kunan paqarin wawqimasis, qankunapis kayniqpi tukuy wawqimasis, imaraykutaq qankuna kay pachapi kawsaspa qankuna juchachakurqankichis? Chaqapunchari tukuy juchachakunkichis? Tukuy qankunachari juchachakurqankichis? Manachu? Qhipapipis tukuychu juchachakurqankichis? Chay jucharaykupi wañunan karqa Diospaq ñawpaqinpi? Qankuna? Ñuqanchis sapa ujninchis wañunanchis karqa. Hinapis pay hinata Pabloqa t'ukurerqa. Imaynata t'ukuriq? Ñuqa juchallikuni. Chay juchasrayku ñuqa maldicisqa kanay karqa. Payqa hinata ñak'ariq. Pero uj p'unchay kay evangeliota payqa uyarispa kay salvacionta manchay hatun hap'isqanta. Imata kaypi nin? Imatapaq hap'irqa? Jesucristo wañusqanta. Juchasninchisrayku. Jesucristo kay pachaman hamun wañun juchasninchisrayku. Imata kaypi nin? Juchasninchisrayku Jesucristo wañun. Kunan paqarin sapa hunikichismanta ari juchallikurqanchis, juchallikurqanchis hatunmantachu ch'imantachu kanpis, pero sapa uj qankunamanta ñuqanchis wañunanchis karqa. Pero uj p'unchay uyarispa Jesucristo hamun wañun juchasninchisrayku. Jesucristo hamuspa pay wañun. Jesucristo juchayuqchu karqa wañunanpaq? Mana Jesucristomantachu parlasan. Mana chayqa juchasninchismanta parlasan. Tawa chijllayninpi khuska ñawirisun wawqimasis. Uj, iskay, kinsa. P'ampasqa karqa kawsarimurqataq kinsa p'unchayniman Diosmanta qillqasqapi nisqaman hina. Amén. Allinta ñawirinkichis hermanos. Kaypi nishallampuni, imata hap'irqari sunqunpi? Imata waqaycharqa? Chayrayku kawsaynin cambian. Tawa chijllayninpi ñawirispa pitaq p'ampasqa karqa? Jesucristo juchasninchisrayku wañun. Maypi imataq kaypi p'ampasqa kasan? Kinsa p'unchayniman payqa kawsarimurqa imaynachus qillqasqapi nisqaman hina. Kunan paqarin kay evangeliota uyarispa qankuna wawqimasis apóstol Pablopis uyarirqa, Diospa siervosninpis kikillantataq uyarirqanku. Imata uyarirqanku? Juchasninchisrayku wañun. Chantapis pay p'ampasqa kasqa juchasninchisrayku. Chantataq kinsa p'unchayniman kawsarimporqa. Allintachu uyarinkichis kayta wawqimasis? Kunan paqarin t'ukursallankichispunichu kanpis? Ñuqa askha pantayniy tiyan, mana atiyniy kanchu, astawanpis astawan faltawan. Qankunapis kay evangeliota uyarispa ñuqa chanta hap'inin. Imata hap'in? Wañusqanta. Jesucristo juchasninchisrayku wañun. Jesucristo wañun huchasninchisrayku chanta payqa p'ampasqa karqa, hinapis 15 p'unchayninman payqa kawsarimurqa. Jesucristo tukuy huchasninchistaña pampachan chayta parlaspa. Chantapis p'ampasqa kasqa nin. Ima niyta munan? Ñuqanchik chay castigota hap'inanchik karqa. Ñak'arispa hinapis Jesucristo sepultasqa karqa kaynejta. Chantapis kawsarimurqa. Ima niyta munan? Ah, Jesucristo atipasqaña, Jesucristo kawsarimunña. Jesucristo tukuy huchasninchistaña pampachan. Señor Jesucristo nejta. Amén, wawqimasis. Qankuna kayta allintachu uyarinkichis? Apóstol Pablo kayta uyarirqa. Niraj pay kayta uyarispa imanita t'ukurej? Ah, ñuqa llulla kani, saqra runa kani, pantani nispa. Ñuqa huchillikuni, maymatapis ñuqa ruwanichu nispa, huchasapa kani nispa. Hinata payqa condenakuq, hinata sufrej. Pero huk p'unchay payqa uyarirqa kay evangeliota. Chanta payqa testimonionata pay hap'isqa. Imata hap'isqa? Imata hap'irqa? 15 chijllayninpi qhawarisun. Khuska ñawirisun wataqmanta 15 chijllayninpi. 1, 2, 15. Ñawpaqta tukuy imanta astawan yachachirqaykichej, imatachus ñuqapis yachaqakusqayta Cristo huchanchejrayku wañurqa, Diosmanta qhelqasqapi nisqaman hina. Imata pay hap'irqa kaypi chaqatapuni nin. Chaypi waqaychasqa fe niqta sunqun ukhupi. Cristo wañurqapi huchas ninchisrayku. Escriturasman hina. Ñuqanchis wañunanchis karqa huchas ninchisrayku chaqapunichari, pero ñuqanchis niqta Jesucristo wañun. Mana hucha karqachu, Jesucristo wañuspa huchas ninchisrayku. Chantapis sepultasqa karqa, payqa castiguta ñuqanchisrayku hap'in. Isaías librota qhawarisun. Isaías librota 53 t'aqapi qhawarisun. Tawa chisllarimanta pacha ñawirisaq. Chaqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarqanchik payta Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta, mayta k'umuy kachachisqantataq. Payqa t'uqsisqa karqa Diospaq kontranta uqharikusqanchikrayku, huchanchikrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa. Hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchik aychan, chay hina qhallasqa kasqanraykutaq sanuyachisqa kanchik. Kay tawachisllanipi nin Jesucristo apakapusqanta tukuy unquyninchista. Chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarqanchik payta Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta mayta k'umuy kachachisqantataq. Jesucristo wañuspa kunan paqarinpi tukuy huchasninchista apakapun. Payqa llimphuchanña tukuy huchasninchista, mana chay huchallatachu, chay saqra ruwasqasllatachu kaypi ñawirispa nin apakapusqantaña tukuy unquyninchista. Kunan paqarinpi unquyniykichis kanchu wawqimasis, pay apakapunña nin. Imarayku ñuqanchis ñak'arinanchis karqa huchasrayku. Jesucristo apakapunña tukuy huchasninchista. Tukuy huchasninchista apakapuspa kanchu manañachu condenación? Huchasninchista tukuy ima apakapun Jesucristo. Kañachu hasta un condenación manañachu kan, manaña condenación kanchu wawqimasis. Hinamanta tukuy unquyninchista apakapusqa. Chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarqanchej payta Diosmin castigasqa ñak'arichisqanta, mayta k'umuy kachachisqantataj. Jesucristo tukuy ima nanayninchista apakapun, payqa chaypi sufrin. Pay hap'in, tukuy imata payqa hap'in, hinata niwanchis kaypi. Pero manchay phuti mana payqa hap'inchu. Mana runasqa kayta waqaychankuchu. Jesucristo wañun kanpis huchasninchirayku, payqa p'ampasqa karqa, chaymantapis kawsarimun. Payqa hinamanta apakapun llimphuchaña tukuy huchasninchista. Pikunachus hap'inku kaytaqa, chayta hap'ispa paykuna qhaway atinqanku. Chaypi huchasniyta apakapun nispa, manaña kanchu. Manaña ima condenacionpis kanchu ni pipaj. Kikillantataq nanayninchista, sufrimientonchista apakapun nin. Pitaq apakapun? Pikunachus hap'inku. Imaynata hap'inku? Nanawan onqoyqa nanachiwanchis kanpis aychanchista, pero tukuy chayta apakapunña Jesucristo. Chayta hap'ispa manaña astawan nanay kanchu. Mana chayta hap'in chayqa aychay nanashallawanpuni, sufrishallanipuni, condenakushallanpuni. Chayrayku kunan paqarinpi kayta parlaspa ñuqa hap'isqayta chayta yachachini nisawanchis. Imata hap'irqa Pablo? Imata Jesucristo wañusqanta huchasninchisrayku. Chantapis sepultasqa kasqanta. Chantapis 15 p'unchayniman kawsarimun wawqimas. Qankunapis kunan paqarin hap'inkichichu? Kay evangeliota tukuychu taripankichis? Chayrayku niyta atinkichis. Jesucristochus apakapun tukuy huchasninchista. Ñawpaqta mana ñuqa kayta hap'irqanichu, chayrayku ñuqa t'ukuriq kani huchasapa kani nispa. Hina ñak'arini nispa, miserable kani, pobre kani nispa. Imarayku carácter ni hina nispa, mana munayniy kanchu iglesiaman kay evangeliopaq nispa. Imarayku mana imatapis hap'irqankuchu. Romanosman kutirillasuntaq chislayninman. Romanos uj t'aqayninman kutirisun. Romanos uj t'aqayninpi 15 chislayninta ñuqamanta wakichisqaña kani usqhayta hamuspa evangeliota willanaypaq qankuna Romapi tiyakuqkunamanpis. Kaypi nisani chaymanta pacha kay evangeliota willanaypaq. 16 mana p'enqakunichu evangeliomanta, imaraykuchus evangelioqa Diospaq atiynin tukuy creeqkunata salvananpaq. Ñawpaqta judiosta, chaymantataq mana judiota kaqkunatapis. 17 imaraykuchus khuska ñawirisun kayta. 1, 2, 15. Imaraykuchus evangelioqa rikuchin imaynatachus Diosqa huchasapata chiqan runapaq qhawasqanta creesqankulla, manataq waj imaraykupis ajinata Diosmanta qillqasqapi nin chiqan runasta creeqniqta chiqan runasqa creeyniqta kawsanqa nispa. Kay evangeliota parlasanchis 1 Corintios librapi 15 1 2 3 4 chaypi qhawachiwanchis. Wañunanchis karqa, pi wañunan karqa? Qankuna, ñuqanchis, ñuqa wañunanchis karqa sara kasqanchisrayku. Hinapis payqa wañun, Jesucristo wañun ñuqanchis niqta. Payqa hap'in kay castiguta ñuqanchismanta, kay nanay ñuqanchismanta, kay p'enqay ñuqanchismanta, kay unquy ñuqanchispata, kay ñak'ari ñuqanchispata. Pi chay tukuy chayta hap'in? Jesucristo hap'in tukuy chayta. Chanta payqa wañun huchasninchisrayku. Chanta sepultasqa karqa nin. Hinamanta payqa kawsarimun. Hinamanta tukuy huchasninchista pampachan. Chayta kaypi parlasawanchis. Waqemas kunan paqarin parlaspa qankuna ñak'arinaykichis karqa, unqunaykichis karqa, chay unquywanpis llakiypi kanaykichis manchaywan. Ñuqanchis hinamanta kawsananchis karqa, pero kay evangelio niqta kay Jesucristo wañun, chay wañuy niqta ñuqanchisqa evangeliopi Diospaj justician qhawarichikunin, qhawarichikunin. Kay evangelio niqta Diospaj voluntadnin, Diospaj justician, Diospaj munaynin. Chayta qhaway atinkichischu manachu wawqimasis? Ari qhaway atinkichis. Kay evangelio ukhupi chayta qhawachiwanchis. Qankuna huchasniykichisrayku condenacionta hap'ispa, unquyninchis niqta, saqra ruwayninchis niqta, ñuqanchis hap'inanchis karqa tukuy kayta. Hinapis Jesucristo manchay ñuqanchista munakuwanchis, ñuqanchista munakuwasqanchisrayku payqa q'ipirikun tukuy saqra imasta nanaykunasta ñak'arin, pay hinamanta apakapun. Tukuy huchasninchista hina llimphuchan y pampachan. Chayta kaypi nisawanchis. Imaraykutaq evangeliopi Diospaj justician imayna qhawarichikun, fe niqta qhawachikunin. Qankuna Diospaj munayninta qhawankichikqa kay evangelio kunan paqarin hap'ispa, kayta hap'ispa ima niyta munan? Ah, waqaychana kayta sunqunchispi. Imata waqaychanaykichis tiyan, hermanos? Kay evangeliota waqaychanaykichis tiyan. Chayllatapuni parlashanchis kay evangeliomanta. Ñawpaqta miércoles taymantas ñuqanchis compartinchis iskay kaq Crónicos libropi 24 t'aqapi rey Judamanta Israelpi payqa iskay suyuta t'akarqa. Chay Judá chaypi reinasarqa, chay uj rey Joás sutiyuq karqa. Imayna sutikun chay wawqimasis? Joás. Chay Joasqa Judamanta rey karqa. Ima watapi pay chay reinasarqa? 7 watanmanta pacha payqa chaypi reinasarqa. 7 watamanta payqa Judapi reyta sayarichirqanku. Chayta t'ukuri atinkichis wawqimasis? Uj wawa reinay atinmanchu uj suyuta? 7 watayuq kasaspa sayariypis chay tiempopi mana atikuqchu, pero Bibliata ñawirispa pay 7 watayuq kasaspa payqa payta sayarichirqanku reyta hina. Chaypi sacerdote Joiadas chayta t'ukurispa payta sayarichirqa 7 watayuqta reyta sayarichirqa. Chay Joás ñawpaqta tatan Ocosías rey karqa, mamantaq Ocosías wawan wañuqtin chay maman Atalías qhawaspa wawan Ocosías wañusqanta Judapi payqa reina kayta munarqa. Pay reinayta marqa. Tukuy alchisninta chay Ataliaqa wañuchirqa. Alchisninta wañuchirqa. Imapaq wañuchirqa? Mana príncipe reyes kanankupaq payqa wañuchirqa. Tukuy paykunata wañuchispa payqa wañuchirqa tukuy alchisninta. Pero sacerdote Jodiaspata chay pakaykurqa huch'uy wawata. Chanta Diospaq wasinpi chayta pakaykurqa. 6 watata hina pakasqa paykuna kawsarqanku. Chanta 7 watayuq kasaqtin chay sacerdote Joiadasqa chayta uqharirqa. Chay Atalía reinaj contranpi sayarispa. Chaypitaq Joasta payqa sayarichirqa. Pay Judapi rey kaspa 7 watamanta pacha qankuna chayta qhawariychis. Pitaq 7 watata kanmari? Qankuna chayta t'ukuriychis. Payqa chukuykurqa tronopi, chanta chaypi pay chukuykuspa Chay Joiada sacerdote reyta sayarichispa allin tiyakuq kanku, pero chay sacerdote Joiada wañuqtin chay Joaspaq reymanqa ashkhas qayllaykurqanku consejaq. Chayta uyarispa chay Joás reyqa Diosta saqirqa, Diosmanta karunchakurqa. Chanta payqa waj diosesta servisarqa. Chaymanta chay rey Joasqa fracasarqa, wawqi masis. Chay kawsasarqa kanpis chay sacerdote Joiadas, huch'illaraq karqa kanpis wawqi masis, hinapis payqa yanaparqa. Joás imata ruwan? 7 watayuq kaspa imata pay ruwan? Payqa uyariq. Imata uyariqri? Kaypi imataq sumamanta kaypi lluqsin? 7 watata tiyaspa payqa reinasarqa. Dios bendecisarqa chay Joaspaq reinasaqtinqa sacerdoten wañupun, sacerdoten wañupuqtin payqa karunchakurqa Diosmanta. Consejota hap'ispa waj runasmanta Diospaq contranpi payqa sayarqa, hinamanta payqa fracasarqa. Chantapis Zacarías Joiadas sacerdote wawan karqa, paytapis wañuchillarqataq. Dios payta kachamuspa profetata Joasta kachamuspa Diosman kutirimunanpaq. Joás kutirimuy nin. Rey chay Diospa consejonta chay rey uyarirqachu manchu mana uyarinchu qhisachan. Chantapis chay sacerdote Jodiaspata payqa wañuchin, Zacariasta wañuchirqa. Iskay kaq Crónicas librospi kasan. Ikachamurqa profetasninta paykuna Jehovaman kutirinankupaq pikunachus paykunata toraykacharqanku paykunaqa ma uyarirqankuchu nin. Jehová kacharqa kanpis kutirinankupaq sunqunku kabiananpaq yuyarikuychis allinta nispa. Qankuna qan huch'i kasaqtiyki qan wañunayki karqa abuelayki Ataliaqa tukuy wawqisniykita wañuchin. Suqta watata pakasqa karqa chay reyqa. Chanta sacerdote yanapayninniqta payqa rey karqa. Chanta hap'ispa Joiadaq sunqunta hap'ispa payqa reynayatirqa allinta. Diosqa bendicioninta qurqa. Kunan qanqa Diosta saqinki, Diosmanta hawapi kutirimun astawan. Hinata parlasan kutirimunanpaq. Sunquykita cambiay nispa. Chayta qhisachasqa nin. Astawan urapi ñawirispa chay sacerdote Jodiadaq wawanta Zacariasta wañuchillarqataq. 22 nillantaq. Paykunaqa ruwasqa sayarisqanku paypaq contranpi. Y chay reypaq kamachin rayku paykuna ch'anqasqanku rumiwan wañuchinankukama Jehovaj wasinpi. Hinata chay rey Joasqa mana yuyarikusqachu misericordia qusqanta chay Joiada Zacariaspaq tatan paywan ruwasqanta qunqaspa. Manaraq wañuchisaqtin astawan ñawpaqta kanpis wañuchisqa wawanta pich nirqa Jehová kayta qhawachun y kayta Jehová ruwachun nispa. Kayta ñawirinchis chiqa punchari. Chay Joiada sacerdoteqa imata pay pakarqa? Tukuy kawsayninpi. Rey Joasqa qonqakapusqa Zacariaspaj tatan Joiada khuyakuq sonqowan payta waqaychasqanmanta. Chayrayku pay wañucherqa Joiadaj churin Zacariastaqa. Paytajrí manaraj wañusaspa qhaparerqa Tata Dios kayta rikumuchun, cuentantataj mañachun nispa. Imarayku kaymantaqa karunchakusqa Diosmanta? Kay rey askha kay reyqa yuyakorqachu manachu Joiada yanapasqanta? Payqa qonqakapusqa imaynatachus yanapasqanta. Chay sacerdote imaynatachus pay ñak'arisqanta paynejta. Payqa qonqakapusqanta manaña yuyarikusqanta. Tata Dios pationpi chaypi Zacarías churinta wañucherqa. Joiadaj wawanta Zacariasta. Imata kayta qhawarinkichis qankuna wawqi masis? Kay rey Joasqa imaynata pay ruwarqa? Qallariyninpi payqa sumaqta sirviq Diosta. Diosta munakuspa, Diosman ofrendaspa. Chantapis Diospaj wasinta sayarichispa chanta tukuy runasta animaspa. Hinatapis paykunaqa suyunta ima Dios bendecerqa. Chantapis alliman paykuna tiyakuq kanku, chaymantapis sumaq wiñarichiq. Chay Joiada wañuqtin, chay sacerdote wañuqtin, payqa karunchakusqa Diosmanta. Kay 22pi rey Joasqa qonqapusqa Zacariaspaj tatan Joiada khuyakuq sonqowan payta waqaychasqanta. Chayrayku pay wañucherqa Joiadaj churin Zacariasta. Joas kunan imaynata tiyaspa? Mana Joiadaj sonqonwan tiyaspa. Hinamanta Joas imaynata Joas tiyan? Mana kanchu guía sonqonpi, ma Joiadaj sonqon kanchu paypi. Payqa yachayninman hinalla. Joas kawsaqtin Diosmanta karunchakuspa, hinata corrompekorqa, hinamanta Joiadaj Zacarías wawanta wañuchispa hina, hinamanta Israelkunata enemigosnin chaypi maqanakusarqanku, chay guerrapi payqa wañun. 23 chillaynin ñawirisun. 23 chillayninta qhawarisun. 24 chillayninta. Siriamantaqa pisi soldadoslla chayamusqanku, hinapis chaykunaman Tata Diosqa Judamanta may ashkha soldadosta haywakorqa. Ñawpa tatasniyuq señorninku Tata Diosta qonqarparisqankurayku. Hinamanta Joasqa huchaman hina castigasqa karqa. Hinamanta enemigosnin yaykusqanku chaypi chaynejta payqa wañun fracasaspa. Hinamanta Joaspaj reinon tukukapun, hermanos. Kunan paqarinpi ñuqanchis romanos uj t'aqapi qhawarinchik kaypi apóstol Pablo nira hap'isaspa payqa sonqonman hina kawsaq. Llank'anchus kanpis, kallpankanchus kanpis. Hinamanta tiyasaspa yachayninman hina Diosqa ma llank'ayatinchu. Uj p'unchay paypis kay evangeliota uyarispa hap'inin. Imata hap'irqa? Kay evangeliota hap'isqa. Kay evangeliota hap'isqanmanta payqa kay evangeliota apaspa, kay evangeliopaj kawsaspa Romanos uj t'aqapi 17 imata nin? Imaraykuchus evangelioqa rikuchin imaynatachus Diosqa huchasapata chiqan runaspaj qhawasqanta creesqankuraykulla, manataq waj imaraykupis. Ajinata Diosmanta qhelqasqapi nin, chiqan runasta creeqnejta creesqankunejta kawsanqanku nispa. Ñuqanchis feynejta kayta hap'inchis creyenchis. Imayna kaypi kasan? Huchasapa kani, ñuqa pantani, ñuqaqa wañunaypaq kani nispa. Ñuqa infiernoman yaykunay karqa, pero kay evangeliota uyarispa ñuqa creeni. Ñuqa feynejtiy hap'ini Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Wañusqa kaspa, p'ampasqa kaspa Jesucristo kawsarimun kinsa p'unchayninpi. Chaypi huchasninchista llimphuchan, mayllawanchis llimphu saqiwanchis, hinamanta huchasninchis pampachasqa kasan. Feynejta ñuqanchis chayta hap'inchis. Entonces t'ukuyninchispi ñuqa huchallikuni kanpis. Jesucristo wañuspa kay huchasta, tukuy huchasta pichan llimphuchan. Amén, wawqimasis. Chayrayku feynejta, feynejta y feypaj nin. Mayqantaq iskay fey kasan? Feypaj, feynejta y feypaj nin. Imamanta kaypi parlasan? Ñuqanchis feynejta hap'inchis kay evangeliota. Tukuy runas qallarinipi t'ukurinku, imata t'ukurinku? Ah, ñuqa huchasapa kani nispa. Imaraykutaq huchasapa kayku? Ah, ñuqa huchallikuni. Chiqapunchari, hermanos. Hinata confiakuspa ukpi piensan t'ukun. Pero kay evangeliota uyarispa kunan paqarin hina feynejta hap'inchis. Imata hap'inchis? Jesucristo wañun, pay wañuspa apakapun tukuy huchasninchista, huchasniyta. Kay feynejta ñuqa salvación hap'ini. Chayka me entiende atinkichis wawqimasis, feynejta iskaykaq fey mayqinta kasan? Imaynatachus qankuna qallariyninpi t'ukuriq kankichis huchasapa kasqaykichista, chanta kallpakunaykichis tiyan, imatapis allin ruwanaykichis tiyan, hina t'ukuriq kanchis, pero huk p'unchay kay feynejta uyarispa Jesucristo huchasniyrayku wañun, chaypi apakapun y llimphuchan tukuy huchasniyta, unquykunasta, nanaykunasta, tukuy imata apakapun. Amén. Hinamanta hap'inchis feynejta. Chayta yuyarinkichikchu allinta? Yuyankichikchu allinta? Tukuy yuyankichik kayta allin chayqa. Hinamanta kay salvacionta hap'inchis. Kay iskay kaq fey sumaqmantapuni kasan. Huk salvacionta hap'in chayqa, feynejta chayta yuyarikunaykichis tiyan. Joas mana yuyakurqachu. Imata qunqarqa Joas? Imata qunqarqa rey Joas? Joiada imaynatachus payta yanapasqanta, Joiadajta sunqun karqa Diospata. Pay wañunman karqa Ataliaj makinpi. Pero tukuy chayta payqa waqaycharqa, payta pakarqa, pakasqata iwarqa, hinata ruwarqa. Joastaqa reyta ima sayaricharqa. Imarayku payqa qunqasqa nin sunqunpi. Hinamanta payqa fracasarqa kikillantataq ñuqanchispis. Imaynatataq ñuqanchis salvacionta hap'inchiri? Kay evangelio ukhupi Dios qhawachiwanchis hatun atiyninta, munayninta. Payqa churinta wañuchin huchasninchisrayku. Kayta uyarispa ñuqanchis feynejta hap'inchis, kapuwanchis, waqaychanchis kay evangeliota sunqunchispi. Iskay kaq fey mayqinta kasan? Iskay kaq fey mayqinta kasan? Yuyariy. Yuyarinanchis tiyan ñawpaq kaq feyta. Amén, wawqimasis. Iskay kaq fey kasan yuyariy. Ñuqa hap'ini Jesucristo wañun huchasniyrayku. Jesucristota karqa munaynin ñuqanchispaq. Ñuqanchisnejta payqa wañun. Ñuqa wañunay karqa, pero pay wañun ñuqanejta. Tukuychu kayta yuyariy atinkichis wawqimasis? Mana kayqa difícilchu chiqapunchari. Chantapis salvación hap'itawan kay pachapi kawsaspa tiyan llakikunas, phutiykunas, enemiguspis kallantaq. Chantapis imata kasan? Mana munanchikchu kanpis kay kananta. Chaypi yuyarikuspa imata yuyarinaykichis tiyan? Ah, imaynatachus ñuqa hap'asqani kay salvacionta, ñuqa wañunay karqa. Kay unquynejta, kay accidentenejta, kay enemigonejta ñuqa wañunay karqa, ñuqa sufrinay karqa. Hinapis Jesucristo wañun ñuqarayku. Jesucristo salvawan. Chanta, imaraykutaq Jesucristo mana kay unquyta apayatinmanchu? Imaraykutaq mana allinyachay atinmanchu Jesucristo kaykunasta? Feynejta y feypaj nin. Imanita kay munan? Hap'ishallampuni Diospaj sonqonta. Chayrayku kay evangelioqa, kay evangelio nirejta ñuqanchis kawsanchis. 17 niyuqpi nin. Imaraykuchus evangelioqa rikuchin imaynatachus Diosqa huchasapata chiqan runapaq qhawasqanta creesqanraykulla mana waj imaraykupis. Ajinata Diosmanta qillqasqapi nin, chiqan runaqa creeyniqta kawsanqa nispa. Chay problematapis allinyachinqa nin feyniqta. Iskaykaq Timoteo librota qhawarisun 15 t'aqapi. Uj chijllaninta ñawirisaj. Iskaykaq Timoteo 15. Kay nisqaqa chiqanpuni iglesiapi. Yachallanaykitaq tiyan kayta qhipaman manchay saqra p'unchaykuna hamunqa. Runasqa kay hina kanqanku imallatapis paykunallapaq munanqanku. Qullqita munakuqkuna, runaykachaqkuna, tukuypaq contranta willayta rimaqkuna, hatunchakuqkuna, tatasninkuta mana kasuqkuna, mana graciasta quyta yachaqkuna, Diosta mana manchachikuqkuna, mana sunquyuqkuna, rumi sunqus, qhasimanta tumpaqkuna, aychaq sara munayninta mana atipayta atiqkuna, mana khuyarispa saqrata ruwaqkuna, allin kaqta chiqniqkuna, wasanchaqkuna, mana qhawarikuspa imallatapis ruwaqkuna, may kasqankuta yuyakuna, kay pachaq kusiyninta astawan munaqkuna, Diosta munakuqkuna nisqaqa. Qankuna ñawiriy atinkichis kay chijllaninta wataqmanta? Runasqa, kaypi ñawirisun, runasqa, 1, 2, 15. Runasqa kay hina kanqanku, imallatapis paykunallapaq munanqanku qullqitaqa. Kay uj chijllanipi ñawirispa peligroso tiempo nin, nanay tiempo nin. Saqra p'unchaykuna hamunqa niwan. Tukuy imata entiende atinchis kaypi, saqra tukuy ima saqra munata. Kay ñawpaqta ñawirispa nin, yachanallaykitaq tiyan kayta qhipan manchay saqra p'unchaykuna hamunqa nin. Ñak'ariy tiempo chayamunqa, nanay tiempo chayamunqa, chayta entiende atinkichis wawqi masis? Ñuqata munakus chaypi ñak'arin wawqi masis. Wawqi masikunan paqarinpi, ñuqapis kikillantataq qankuna tiyankichis qankunapaq, qankunata munakuspa chayqa maldición wawqi masis. Mana kayta entiende atinkichischu, chayrayku chayamunqa nin saqra p'unchaykunas, waqarina p'unchaykunas. Imaraykutaq Bibliapi kayta nisawanchis wawqi masis? Kunan paqarinpi Joas mana yuyakunchu. Joaspa kawsayninpi karqa uj runa astawan munakuq Joasmanta. Joasqa pay munakuq. Pero karqa waj pitachus Joasta munakuq, mana chayta entiendete kuyatinichu. No. Joas pay munakun, paypis rey kayta munan, paypis qhapaq kayta munan. Joasmanta astawan munakuna. Pitaq karqa kay? Joyada karqa. Joyada munakuq Joasta. Joiada wakicherqa tukuy imata. Joiada wakicherqa Ataliaj contranpi. Pay yachanqa chayqa wañuchinman karqa. Kayta yachaspa kanpis Joiadaqa cuidan. Pita cuidan? Joasta. Chanta 6 watata payqa wasinpi pakaykorqa. Chanta Judapi payta reyta hina sayaricherqa. Chanta kurajña kaspa iskay warmista paypaj mask'aporqa. Hayk'a warmita wakichiporqa? Joiadapaj hayk'a warmita wakichiporqa? Joaspaj iskay warmita conseguiporqa. Chanta paykunawan casaracherqa. Chay warmisnejta askha wawasnin karqa. Bibliapa hina niwanchis wawqimasis kaypi imaraykutaq ñuqata munakuwaspa peligroso tiempo chayamun nispa. Ñuqapaj tiyaspa astawan allin tiyanay karqa, pero peligroso tiempo chayamunin. Imaraykutaq chaypi Bibliapi parlasawanchis wawqimasis Joiada hina. Joiadaqa astawan munarqa Joasta. Kawsayninchispipis kikillantataq qankuna munakunkichis, allin kayta munankichis, kusiypi kanay munankichis, qullqi ganay munankichis, allin tiyay munankichis. Mana kayqa atikunchu wawqimasis. Ma atikunchu. Imaraykutaq ma atikunchu? Mana ñuqanchis allin tiyay atinchischu. Imarayku ñuqanchis defectuosos kanchis, mana chiqanchu kanchis. Imarayku caracterni hinari? Hinata paykuna nisanku, allin ruway munani, imaraykutaq makay allin lluqsinchu? Hinata quejakusanku. Hinata askha wawqimasis qankuna hina tiyankichis chayqa, qankuna munakuspa, qankunapaj. Mana allinchu kanqa kawsayniykichis maldisqa hina kasan. Chay Joiadaqa Joaspaj kawsaj, tukuymata Joaspaj wakicherqa, pero chayta Joas qunqarqa. Joasqa qunqarqa, ma yuyakorqachu Joiadas manchay payta munakusqanta. Joiadas guianta hap'ispa Joaspa kawsaynin manchay kusi karqa wawqimasis chaqapuni chari. Hinamanta karunchakuspa chaymanta paypaj tiyaspa chay ratumanta pacha payqa nanay qallarerqa ñak'ari Joaspa kawsayninpi. Tukuy familianta chaypi t'unarqa, reinonta ima t'unarqa. Wawqimasis kunan paqarinpi yuyarispa ñuqanchispis huchasninchisrayku ñuqanchis wañunanchis karqa, pero p'unchay kay evangeliota uyarinchis feynejta hap'inchis Señor wañun huchasniyrayku. Gracias qoyki Señor Jesucristo. Chantari imaynata tiyanchis? Señor Jesucristo wañun ñuqanejta imaraykutaq hina kasani? Imarayku kay ch'ampa tiyan? Paypis alliyachinqa kayta. Hap'ispa kayta Señor Jesucristomanta hap'ispa kawsaspa kawsayninchispi manchay kusiy kanqa hermanos. Salvación hap'itawan askhas saqenku. Imata saqenku? Qunqanku. Imaynatachus Jesucristo wañusqanta ñuqanejta. Imaynatachus Jesucristo wakichin kawsaynita, tukuy kawsaynita chayta qunqaspa paykunaqa decidinku kawsayta munayninkuman hina paykunapaj tiyanku. Chanta kawsayninta dedicanku astawan kusiypi kanankupaj, astawan kusiypi kanankupaj paykunapaj. Chay kawsay astawan peligroso nin Bibliapi. ¿Entiende atinkichis kayta hermanos? Ñuqata munakuspa astawan peligroso? Nichu kayta entiendenkichis? Ñuqanchisqa mana atinchischu imatapis allinyachiyta, mana chiqachu kanchis ñuqanchisqa. Pantay qhawaspa caracterninchista qhawarispa chaypi chayamun frustración, chantapis afanes chayamun, llakiykuna chayamun. Kunan paqarin chayrayku hermanos yuyarispa imaynatachus Señor wañun ñuqanchis nejta tukuy kawsayninchispis payqa ñuqa tiyasaj chay Señorwan kay evangeliowan sirvispa kay evangeliota kawsaspa Señor astawan ñuqanchista munakuwanchis. Señor astawan t'ukurin ñuqanchis nejta imaynatachus sacerdote Joiada tukuy kawsayninta payqa junt'arqa kikillantataq. Kunan paqarinpi kaykama compartisunchis. Sí, de verdad, hermana, ese corazón me llegó hoy día. Ya no quería. Sí. Y es que el pastor Andrés es su discípulo. Es- Tiene que ser así. Sí. Ay, llevaré mis cuchillos y todo. Las cosas no has traído para cocinar. Ay, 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 he traído mandil, cuchillo.